Республика столицатын уонна общественнайын деятеллэрэ, бэйэттэрэ, искусство, история, культура бары үлэһиттэрэ манна мустан олоробут. Иннинэн кэпсэтии төгүрүк остуол курдук төгүрүччү баран иһиэхтээх. Ону улахан дакылаат игин диэми анаабат. Манна Оччоноотоох буолуо. Бүгүн биһиги биир дойдулаахпыт уонна саха норуота бүттүүнүн киэн туттар киһитэ Саввий Васильевич Томпонтов 135 саан туолуутугар тылгардаах утархан тылгыйын тымныы диэбэккэ бу историческай залга мустубуппутунан мин бэйэбин бука барыытын ититиристиҥник бэйэм хаҥалар маатыттан аҕалдыгыыбын. Улуу киһи туһунан кэпсиир олус уустук буолар, ыарахан буолар. Ону хайа өттүттэн киириэххэ диэн санаа арыйыаха киирэр. Ол кини олоҕор мин ол хайдах эрэ кэпсээммин, маннык кылгатан да кэпсээммин Кыратык олох эйиэхэ тиийэрдии ордук сырдатар кыам суох, бэл дойдутугар историктар да бааллар, учуонайдар да бааллар. Уонна араас идэлээх дьоннор бары Истомпонталаатынан киэн туттар дьоннор бары мустан олоробут. Онон мин бэйэм таланыыбытын диэн буолар бүгүн манна Гаврил Васильевич Кистомпонта Александр Сергеевич Пушкин 100 саан туоларыгар Иркутскайга олорон кини алхан ахтааҕын үрүппүт эбит. Ол аата сахалартан бастакы литературовед диэн мин кинини. Онон ол үлэтин кини хайдах суруйбутуттан сыаналаабыттан ыктаран маны кэпсиэхпин баар. Ону көҥүллээн. Бары норуоттар бэйэлэрин уһулуччулаах сценарийдарын хайаан даҕаны үйэтитэн, сүгүрүйэн, махталларын биллэрэллэр. Кинилэр үгэс курдук дойдуларыгар халбаҥнаабат дириҥ тапталы иҥэриммит, норуоттарыгар бүттүүн бэриниилээхтэрин көрдөрбүт, ол туһугар тыыннарын харыстаабакка анаабыт уһулуччулаах дьоннор. Кинилэр алдьархайдара диэн тута бары бэйэлэрин кэмнэрин уруттаабыт, сорохторо куоһарбыт да буоланнар, эрдэлээн суолунан суолламмыттара. Сөҕүө эрэ курдук, биир өттүттэн норуот өстөөхтөрө, атын өттүттэн чаалдай бассабыйыктар ааттаналлар даҕаны репрессия ыар содулуттан хайалар даҕаны куоппатаҕа. Саха норуотун уһулуччулаах учуонайа, общественнай полицейскай деятелэ, национальнай босхолонулаах хамсааһын лидерэ Гаврил Васильевич Кистампонтов 135 сааһын туолла. Кини научнай үлэлэригэр сахалары эрэ буолбакка, Сибиир норуоттарын историяларын уонна культураларын кытары тэҥнээн үөрэппитин чинчийээччилэр этнографияны, фольклору уонна юннааҕыны, итэҕэли үөрэҕин чинчийэр учуонайдар улахан болҕомтолорун уураллар. Гавриил Ксенофонтов дэгиттэр уонна олус киэҥ билиилээх учуонай, кини сорох үлэлэрэ тылга, сурукка, тылбааска, критикаҕа эмиэ сыһыаннаахтар. Түбэһиэхси буолбатах, нуучча уһуччулаах учуонай Сталинскай лааҕырга олорон Ксенофонтов улаатар сахаларын алҕаска түбэһэн түһэн аахсар киэҥ кумулуол ааттары үрдүктүк сыаналаан, Ренессанскай тииптээх улуу учуонай ааттаабыта. Этнос, этногенез боппуруоһа уонна түөрүйэтэ икки учуонайы санааларын ити курдук ыкса чугаһатты. Олоҕун тиһэх сыллара Кисловодтаах Иркутскай куоракка олорон Пушкин алтан аттаах поэматын символларын туһунан улахан ыстатыйаны уһуйбут. Ол үлэтин 1936 сыллаахта олунньуга Илин Сибиир суруйааччыларын мунньаҕар Иркутскай куоракка дакылаат оҥорбут эбит. Уонна кылгатан, хос оҥорон, 1937 сыллааҕа нуучча гениальнай поэта өлбүтэ 100 сааһын туолуутугар Саха сиригэр тахсар Далан диэн альманахха уруукатыһын хаалларбыта архивтан көстөн турар. Гаврил Васильевич үлэтигэр улуу улахан болҕомтотун уонна сыратын уурбут. Учуонай киинникитин биир туох күүтэрин түмүктээн эппититтэн көстөр. Бу статьяны оччотооҕу саха студенттара уонна Георгий Сирисэрдис эмиэ билэр уонна аахпыт эбиттэр. Ол туһунан элбэх фольклорист Витик 2009 сыллааҕы тахсыбыт кинигэ Эксо үһүс этиллэр. Уважаемый и дорогой Гаврил Васильевич, мы инициаторы альманаха, группа якутских студентов и я, очень рады вашей работе, которая прокладывает новые пути в исследовании Пушкина. Новые пути, это новые пути в исследовании Пушкина. Этот вклад о пушкиноведении впервые увидит свет в нашем органе. И надеемся, что со временем он выйдет в оборот русской и мировой науки. Издаем его полностью с вашими дополнительными направлениями. И с редакционной стороны обращает на себя внимание лишь некоторые русские слова и обороты речи, которые в якутской литературе принято приводить при всем, предлагая их список. Мы хотим дать им перевод на якутский язык. Все-таки мы рассчитываем на меня с московским отделением Якутии заключить договор и включить свой альманах в список юбилейной литературы. Юбилейной литературы. Ваш Георгий Эргис. Якутская куоракка художник профессор редакция Уранхай сахалар бастыгы саатақсан сахалар культураларын өтіп опырастыры сахасы түріктеміті 15 юбилейда амурнюкка таактарары сахалар былыргы историяларын туһунан статьятын беленди. Саха государственный издательство сахалар мифологияларын уонна легендарный историялар илиинэн суруллубут улахан үлэтин туттарар. Эмиэ Иркутскай куораттан Москва буолар Дмитров куоракка инникитин өссө балаанардаах учуонай кэшэннээн уол оҕотунан кыһан кэлэллэр. Бу көмүллэ кини сити Пушкин алтын аттаах тоҕо мүнүтэ дети кини туоххайбите итини билэппитин маара. Кристенпортов түйді тоғыз сыллаахха Москва Бутова ытыллыбытан Пушкин алтын аттаан символларын тугунан үлэтэ норуот өстөөх ааттаммытын кэнниттэн сири көрбөккө 60 сыл устата Россия наукатын академия Саха Саха сиринэн научнай кииннарыгар таппахтаан бу аны бу архив сэбиэдиссэ Лидия Филипповна Рожина булан биэрэн Пушкин 200 сыл эмиэ 3 сыл ааспытын Саха Республикатын национальнай библиотеката 1999 сыллааҕы таһаарбыт Павлова Үтүө иэйиилэри иэрэнин уйгурдан кинигэтигэр киллэрбиттэрэ, билиҥҥэ диэри бар киэн араҥатыгар тиийбэккэ Итиннэ научнай түптэн эмиэ наука үлэһиттэриттэн эмиэ урбан наада буоллаабыллахтаах. Нууча гениальный поэта Пушкин алтын аттаан өлүөн үс сылын уһурбут уонна бу үлэтигэр олус улахан болҕомтотун уурбут. Пушкин поэматын дириҥ кистэлэҥ ис хоһооно символларын суолтатыгар сытарын Ксенофонтов учуонай оччотооҕу критик аймахтартан олус туспатык, саҥалыы, киһи сөҕүөн уонна ымыан эрэ курдук ырытар. Ол иһин кини ыстатыйатын поэт туох санааттан, туохха сыһыаннанан, тугу тускуллаан, бу поэматын ис хоһоонун символларынан арыйан хайдах курдук гениальнайдык суруйбут кистэлэҥнэрин чопчулаан быһаарар. Ксенофонтов биир улахан суолталаах үлэтин аахтаххына, кини билиитэ-көрүүтэ киэҥин, талаана дэгиттэрин, ырсыбыт үлэтигэр ис-иһиттэн умайан кэлэр уратытын, туохтан да хаайтарбатын, хайа да бэйэлээх суруйбутун саарбахтыыр, тэҥниир, холуур санаалааҕын аһаҕастык суруйар. Бу Пушкин айымньытын саҥалыы арыйарга олус суолталааҕына, онно Пушкин айымньылара кинини лиирэтинэн уйгуурдубут, өрүкүппүт күүһэ көстөр. Оччотооҕу марксизм литературоведтар Пушкин алтан аттааҕын үрдүктүк ырыталлара кини өйдөөх санаатын эбии сытыырхатан биэрбиттэр. Кини суруйар, критиктэр итини кыайан көрбөтөхтөрүн биричиинэтэ Билээҕимсийэллэриттэн, наадата суохха философия боппуруостарын холбуулларыттан диэн быһаарбыт. Поэма уопсай идеята монархическай тутулу утарара, историческай Петр Первыйга аччыгый сыһыаннааҕа, көһүлүүлээх, кыайыылаах норуот революциятын туһулуура көстөр. Бу маннык кини бу тула эргитэ, бу инникитин Россия суох күүтэри тулуйар. Атыттар бұл атыҥа тыл бу Россиянар баабыт, Ыраахтааҥар баабыт, Александр Первый баабыт тэҥи тула сылдьаннар диэн Суруйааччылар сурах айымньылары итинник ханарытан, ханнык эрэ символлары тылларынан көрдөрбүттэр литератураҕа баар суох. Холобура, Платон Ойуунускай, Александр Македонскай көрүөҕүҥ. Ксенофонтий учуонай этэр, оннук идэҕэ Пушкин бэркэ умсуллубут, эриллибит, үгэ-хоһоон нөҥүө сатира ырыаҕа талаана тобуллубут поэтынан көстөр. Сытыы кыылаах, аһыылаах эпиграмманы сатаан уларытар чааһынан аан дойду үрдүнэн остуоруйаҕа биллибит Пушкинга тэҥнээх сатирик поэттар аҕыйах баар буолла. Кини итинник ньыманан суруйбут улахан айыылара, айыылара ананыаха таайыллыбакка тураллар. Поэт бу поэматынан Александр Кирович күлэн элэктээн суруйбутун оччотооҕу сиэннэрдэр даҕаны, кэлиҥҥи кэм пушкиноведтары даҕаны тайбатастарын этэр. Ксенофонтов мөккүөрү таһаарар, итэҕэтэр аргуменнар олус соһуттулар, бэргэннэр. Онуоха дии поэт суруйбут айымньыларыттан элбэх холобурдары алтаан, сыһыартаан, тэҥнээн, поэманы баһыттан атаҕар тиийэ ырытан Саалаан долгууртан долгуурга курдук уурталаан иһэр. Ксенофонтов итинник ырытар, мөккүөрү таһааран суруйар ньымата бэйэтин оҕустуу үлэлэригэр кытары көстөр. Тураҥхай сахаларын дылан аахтахха дуу. Алтан аттаах ыстатыйатыгар ааптар ону бэйэтэ эмиэ билинэр Пушкин политическай сатираларын критигэ Кыра соҕустук юридическай быһыытынан удумаҕалыыр буоллаҕына сатанар. Юридическай быһыытынан эмиэ удумаҕалыахтаахтар. Ол литература ол буоллар. Ону кини сатирическай айымньыны ырытыыга уголовнай кодекстар ыстатыйаларыгар хаптарыахха сөбүнэн быһаарар. Бу олох сабаҕалаан символларга уйар суруйааччы уустугун быһаарар диэн. Ону батын ити. Маны таһынан дии. Пушкин бу поэматын кистэлигин арыйарга этнография, этнология диэн үөрэхтэри удумаҕалыыр эмиэ обургу туһалаан. Бу билиитин көрүтүн бачыты биир айымньыга ырытарга төһөлөөх ырытааччыттан ирдэбил турарын ити. Бэйэтэ туох санааттан доҕоттор икки үлүгэр үлэтигэр баттатар сылдьар бу статьяны уруйбутун таайа саныыбын. Платон Ойуунускай олоҕун тиһэх сылларыгар Александр Македонский үсүрүүлэригэр 35 сыллаахха Пушкин алтын аттаах суруйбутун курдук санаа кэлбитэ эмиэ чахчы. Ксенофонтов суруйар. Бу манна кини коммунист да, большевик да идеология диэн тыл туттубат, тоҕо марксист диэбитэ. Марксист диэн тылы туттар. Мен соһуйабын, просто оччотооҕу большевиктар туохтар халайаллар, ол 37 ондаахтан уже репрессия алан иһинэн неликсүлэлээн үлэлии турар. Ксенофонтов суруйар, марксистарга кини сигэнэр. Марксист литературоведтар алтан аттаах критикатын туһунан урукку алтаһы өйдөөн көннөрүөхтэрин кэриэтэ, эбии хараахпыттара, улуу поэту ордук холуннарбыттара, омос көрүүгэ улахан сүөргү дьиибэ даҕаны. Ол алҕастарын төрүт причината саҥардыы соҕус СССР историятын боппуруостара Хос принципиальнай тутуу тахсыбыттарын кэннэ сырдаан көһүннэ. Дьэ, ол чахчы тэбилии кэллэ. Оттон дьоннор ол указка отуруйаллар буолар. Ол уһун киһи Урукку марксист историктар Островскайтан саҕалаан, Петр Первый Личинэһи үлэтин-хамнаһын туһунан улахан алҕаһы бэйэлэрин үөрэхтэригэр олохсутбуттар. Дьэ ити алҕастан Ленинскэй алтан аттаах критикатын туһунан эппит тыла хайаан маннык Петр Первэйи нуучча судаарыстыбатыгар саҥа олох төрүттээбитин иһин уойбут, айхаллаабыт диэбитэ массив литературоведтар кулгаахтарыгар сатаан киирбэккэ, өссө ордук сыыһа быһаарыылары төрөтөр үөскэтэр. Улуу бэйэт хараҥа күүс монархическай тутул ырыатынан ааҕыллан ааҕыллан хаалар. Хамыылар критиктардаан Петр Первый партиятын монархическай тутул таас кириэстэһинэн көрүллэр. Гений Александр Первый сатирическай мааскатын, личность быраабын, дьон көҥүлүн символа дииллэр. Төттөрү төттөрү гыннаха атаҕа бас, наһаа атах буоллаанан сатанар. Оччо Александр Сергеевич Пушкин полицейский идеята, кистээх анаата өйө-мэйиитэ, его тайны, мечтания, его золотые мысли көстүөх, биллиэх тустаахтар. Түмүгэр этэр кини Гаврил Учуонай итини этэригэр.